bueno, si le dijiste a Toby, hacemos una jogata. Ya te ayudaste el Toby a agarrar las cosas. No prenda, eso es una chispa eso. No prenda. No se te va a llenar de humo y te van a dar cuenta, ¿no? Miren. Ahí te va a cumplir 10. Ahí te tiene 7. No, yo me la soy loco. Eso es tóxico, ¿no? Y yo soy el único que tiene conciencia acá, que tiene la conciencia limpia de ella. Y no hace esta cagada. ¿Por qué le mueven? ¿No, Valen? Ya ni voy a correr yo. Bueno. ¿Necesitamos algo para hacer la vida? Prende toda hoja, boludo. Prende hoja. ¡Oh, ahí vale! Y bueno, prendíamos y la tiramos ahí.